Félag eldri borgara fékk í dag vikufrest til að taka til varna í héraðsdómi vegna Árskógamálsins. Íbúðakaupendur eru óánægðir með tilboð félagsins. Kröfur fjögurra stærstu aðildarfélaga ASÍ vegna launa þjófnaðar námu 450 milljónum króna á síðasta ári samkvæmt nýrri skýrslu. Helmingur allra launakrafna er úr ferðaþjónustunni. Mótmælin í Hong Kong hafa áhrif á allt samfélagið og skipta því í tvær fylkingar, segir íslensk kona sem býr þar. Annan daginn í röð var fjölda flugferða fresta vegna mótmæla á flugvellinum. Samstaða hefur náðst meðal flokka á Alþingi hvernig umræður þriðja orkupakka Evrópusambandsins verður á sumarþingi. Það hefst í lok mánaðarins. Níu konur saka tenorinn Placido Domingo kynferðisleg áreitni. Hann segir frásagnir þeirra ónákvæmar en sárt sé að heyra hann hafi valdið þeim óþægindum. Gott kvöld. Lögmaður Félags eldri borgara segir að ekki sé hægt að afhenda íbúður í Árskógum nema viðbótargjald verði greitt. Félagið hefur fengið vikufrest til þess að taka til varna í málinu í héraðsdómi. Tvö mál íbúar kaupenda í Árskógum gegn Félagi eldri borgara voru þingfest í héraðsdómi Reykjavíkur í morgun. Kaupendurnir krefast þess að fá íbúðurnar afhentar án þess að greiða hærra verð. Lögmaður félagsins fékk í dag vikufrest til þess að leggja fram rökstuðning. Það þarf að nefna þessa varnir stuttlega og það er vísað raun og veru til laga fasteigna kaup sem gilda öllum kaupsamningum eins og þennan. Og þá er annars vegar að ræða sjónarmið félags eldri borgara ómöguleika. Það er ekki með líkla íbúðunum, maður getur ekki afhenda nema að það liggi fyrir að það verði greiddur þessi viðbótar byggingakostnaður sem hefur komið í ljós. Og hitt sjónarmið er síðan ákveðið hagsmunum að tanda milli því að þetta varðar þetta, þessi samtök í heilsinni. Þetta varðar ekki bara þessa tvo kaupsamninga. Þetta varðar þessa byggingu eins og hún leggur sig vegna þess að það er ekki búið að gera við verktakann. Samkvæmt sáttatillögu sem félagið kynnti í gær greiðir hver kaupandi 37% minna en áður var krafist. Íbúðar kaupendur eru óánægðir með tillöguna og nokkrir segja að félag eldri borgara hafi ekki haft samband til að ræðana. Flestir ætla að sjá hvernig málin fara fyrir dómi. Mér finnst þér að ég að bjóða betur út af því að við erum með kaupsamning sem er í lagi, ekkert á honum. Hann er lög eða þinglýstur og þá er eiginlega ekki þetta ganga á okkur. Mér finnst þetta frekar óaðgengilegt, kannski skömminni skárra heldur en fyrsta upphæðin var, en þetta er engu að síður mjög, ég veit ekki hvað að segja, mjög bara óásættanlegt í alla staði. Ég held að ef að verður farið hart að félaginu, þá fer það bara í gjaldþrót og það réttir ekki neitt við sem slíkt því að það á ekki neitt fyrir þessu og ég veit ekki hver raunverulega tekur þá við íbúðunum hérna. Forsvarsmenn stjórnar Félags eldri borgara vildu ekki tjá sig um málið í dag. Stjórnin hefur þá funda í dag um málið og rætt næstu skref. Þá er ekki náðst í byggingarnefndina né verktakan sem við séðum að byggja íbúðirnar hérna fyrir aftan mig. En hér hjá mér er Sigurður Kári Kristjánsson, einn af lögmönnum íbúðakaupenda. Sigurður, hvað þóttu þér niðurstöðunni í morgun að veita verjanda viku frest til að gera grein fyrir vörnum félagsins? Jú, ég held að það sé nú svona lögum samkvæmt að veita frest til þess að koma fram með sínar varnir. Hins vegar hefði ég nú talið svona með það hvernig málið er vaxið að félagið þyrfti ekki svona langan frest vegna þess að það hefur áður lýst því yfir eða ráðgjafar þeirra hérna í viðtali við ykkur að félagið hafi engan rétt til þess að krefjast auka greiðsluna fyrir þessar íbúðir umfram það sem kaupsamningarnir kváðu á. Þannig að mér þótti það nú dálítið einkennilegt hjá lögmanni félagsins að vera óska eftir viku eða tveggja vikna fresti til þess að kokku upp einhverjar varnir í þessu máli sem að þeir hafa sjálfir lýst yfir að séu ekki fyrir hendi. Telur að þetta sáttatilboð hafa einhver áhrif á þróun málsins og veistu hversu margir hafa samþykkt? Nei, ég veit nú svo sem ekkert það en upphaflega var þetta nú þannig að þess var krafist af fólki að það greiddi
ja, töluverðan fjölda af milljónum umfram það sem að hafði verið samið til þess að fá afhenta lyklana og þar með var þeim stillt upp við vegg en félagið hafði engar lagalegar heimildir til þess að gera þessar kröfur og þó svo að verið sé að veita eitthvað afslátt af ólögmætum kröfum þá myndi ég að telja að það ætti nú ekki að breyta neinu. Takk fyrir þetta Sigurður og við sendum aftur upp í Efstaleiti. Já, takk fyrir það Ingvar Þór. Nú ætlum að fara til Kína eða Hong Kong nánar tiltekið. Fjölda flugferða var frestað á flugvillinum þar í dag, annan daginn í röð. Íslensk kona sem að býr í Hong Kong segir viðbrögð stjórnvalda í Kína mikið áhyggjuefni. Mótmælin heldu áfram á flugvillinum í dag og kom til átaka á milli lögreglu og mótmælenda. Helga Björk Jónsdóttir sem hefur búið í Hong Kong í rúm 6 ár segist finna ótta hjá borgarbúum. Þetta alveg að hafa áhrif á allt samfélagið. Það einhvern veginn allir með. Og þetta líka skipta samfélaginu í hérna í Hong Kong í tvær fylkingar með eða á móti ríkisstjórninni og lögreglu. Hinga til hafa stjórnvöld í Hong Kong, þau eru að reyna að bíða þetta af sér. Þau stigmagna aðeins hörkuna en eru að reyna að bíða þetta af sér sem virðist ekki vera að virka. Mótmælendur saka lögreglu of mikla hörku. Sameinuðu þjóðirnar tóku undir það í dag. Officials can be seen firing tear gas canisters into crowded enclosed areas and directly at individual protesters on multiple occasions, creating a considerable risk of death or serious injury. We urge the Hong Kong authorities to investigate these incidents immediately. Viðbrögð kínverskra stjórnvalda sem hafa sagt aðgerðir mótmælenda jaðra við hryðjuverk hafa ýtt undir vangaveltur það að þau hyggist beita sér gegn mótmælinum. Og ég myndi segja að bara það þið var ónotað orðið hryðjuverk sé mikið áhyggjuefni vegna þess að það gefur í raun og veru til kynna að það er þetta beita mun meiri hörku heldur hefur gert hingað til. Þannig að ég hef verið að fylgja svolítið með því hvort að hafa verið einhverja hreyfingar á hernum til dæmis hinum yfir landamærin sem mér sýnist ekki hafa verið. Hins vegar hefur óerðalögreglan í Kína verið færð nær landanum. Á sjötta tímanum í kvöld sagði forseti Bandaríkjanna á Twitter að hann hefði upplýsingar að kínverski herinn sé á leið að mörkum Hong Kong og Kína. Það vekur óhug þar sem mörgum enn í ferskuminni þegar kínverski herinn drap minnst 10.000 mótmælendur á torgi hins himneska friðar fyrir 30 árum. Hundruðum milljóna er stólið af launum ungs fólks og útlendinga ár hvert samkvæmt nýri skýrslu ASÍ brot á vinnumarkaði. Fjögur aðildarfélög ASÍ gerðu nærri 800 launakröfur á síðasta ári. Í skýrslunni sem birt var í dag kemur fram að margt bendi til þess að íslenskur vinnumarkaður sé tvískiptur. Brotastarfsemi bitni aðallega á erlendu og yngra launafólki með lágar tekjur. Lítið sem ekkert broti á þeim sem eru með hærri tekjur og lengri starfsaldur. Helmingur allra launakrafna eru gerðar fyrir hönd félagsmanna af erlendum uppruna sem eru nú fimmtungur alls vinnuafls á Íslandi. Fjögur aðildarfélög innan ASÍ gerði í fyrra launakröfur upp á samtals 450 milljónir króna eða að meðaltali 260 þúsund krónur. Hæstu launakröfurnar eru til fyrirtækja í mannvirkjagerð. Helmingur allra launakrafna eru í hótel, veitinga og ferðaþjónustu. ASÍ telur eðlilegra að kalla þetta launaþjófnað en brot á kjarasamningum. Skýrslan byggir meðal annars á spurningakönnun Gallups. Þar kemur fram að 60% útlendinga töldu sig ekki hafa fengið greitt fyrir allar unnar stundir eða yfirvinnu í fyrra. Helmingur telur sig hafa fengið minna greitt en samstarfsfélagi fyrir sömu vinnu. 30% sögðust ekki hafa fengið ráðningasamning. Fleiri ungar konur töldu sig ekki hafa fengið greitt fyrir allar unnar stundir en karlar, sem samkvæmt skýrslunni vekur athygli þar sem fleiri launakröfur séu gerðar fyrir karla en konur. Svarhlutfall var aðeins 15%. Við undirritun lífskjarasamningsins, svo kallaða í apríl, boðuðu stjórnvöld víðtækar aðgerðir gegn félagslegum undirboðum og brotastarfsemi á vinnumarkaði til að mynda að útfærðar yrðu aðferðir til að koma í veg fyrir kennitöluflakk. Drífa Snædal, það var lofað í apríl aðgerðum, hafa stjórnvöld staðið við lofurðin? Að einhverju hluta, það er farið í gang það að beita af þessi lofvörð, það er búið að breyta lögum hérna kennitöluflakk og keðju ábyrgð. Við myndum reynda að vilja sjá bæta svolítið í þar. Síðan höfum við vetur núna til þess að þétta lögin og ekki bara lögin og reglugerðir heldur líka kom á samráðsvettvangi sem gríðarlega mikilvægt að allar þessar fjölmörgu stofnanir og verkalýðshreyfingin og atvinnurekendur
sem hafa eftirlitshlutverk með vinnumarkaðnum samræmi aðgerðir og það verið þétt upp í gloppur af heimildum til að bregðast við. Í þessu tilfelli bera samtök atvinnurekenda einhver ábyrgð? Já, þau bera vissulega ábyrgð og það er líka þeim í hag, það er að segja atvinnurekenda sem vilja hafa allt á hreinu, að við tökum á skussunum og ég verð nú að minnast á eitt að það er afar mikilvægt að við förum að setja lög refsingar og sektarákvæði við launaþjófnaði því það á enginn að græða á því að svíkja undan bæði gagnvart einstaklingum og ekki síður samfélaginu. Það verður að hafa afleiðingar. Og það er það sem að þú telur að sé mest aðkallandi? Það er eitt af því sem er mest aðkallandi, já. Eitthvað annað? Já, síðan eru fjölmörg atriði sem við þurfum að fara yfir og við þurfum að beita af sem voru í yfirlýsingunni frá því í apríl og það er verkefni vetrarins. Dyrfa Snædal, kæra þakki fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Takk. Þverpólitísk samstað hefur náðst á Alþingi útfærslu á umræðum þriðja orkupakkan sem hefjast eftir rúmar tvær vikur. Forseti Alþingis hitti forsvarsmenn þingflokka í morgun. Það tókst ekki að ljúka umræðum þriðja orkupakka Evrópusambandsins í vor og nú styttist í sérstakt sumarþing þar sem á að reyna að ljúka málinu. Hér í Alþingishúsinu í dag settist fólk niður til þess að ákveða hvernig nákvæmlega þetta þriggja daga sumarþinga að fara fram. Fyrir lá að ganga frá nákvæmri útfærslu á sumarþinginu sem á að hefjast 28. ágúst og standa í þrjá daga. Fyrstu tvo dagana verða umræður. Það eru allir þingflokksformenn sammála og skuldbundnir í þeim efnum að láta þetta ganga upp með venjulegu fundahaldi og að umræðum ljúki fyrir 8 að kvöldi fyrir 2 dagana og síðan verði atkvæðagreiðslur og afgreiðslur á mánudeginum eftir þá helgi. Fréttastofa ræddi við nokkra fulltrúum flokkana eftir fundin. Gunnar Bragi Sveinsson, þingflokksformaður Miðflokksins, kvaðst ekki eiga kosta viðtali. Mér fannst ekki þörfa að halda þennan þingstubb en það er samkomulag á milli Miðflokksins og stjórnarinnar það og auðvitað tökum við þátt í umræðum þetta þingmál. Það verður væntanlega aðeins verður annar bragur á umræðunni vegna þess að þingflokkum er öllum gefið tækifæri á því að vera með stutt svona upphafs innlegg. Ég hef nú verið þeirra skoðunar að það sé nú meira og minna búið að tala allt sem tala þarf í þessu máli. Það sem auðvitað skiptir máli á þessum tímapunkti er það að ljúka því með viðunandi hætti. Ég held að það sé búið svona að fara mjög rækilega yfir þetta mál og ég held hins vegar að það sé mjög gott að ná að klára það. Heldur að það sé, ég verði góð niðurstaða að gera þetta svona? Já, aðalatriði það að þá næst það fram sem að var stemt að þessi mál fá afgreiðslu og vilji meiri hlutans hér er þá leiddur í ljós og verður niðurstaðan í málinu og þannig á Alþingi að starfa, já. Níu konur hafa sakað spænska óperusöngvaran Plácido Domingo kynferðislega áreitni. Meint brot eiga hafa átt sér stað frá lokum 9. áratug síðustu aldar til dagsins í dag. Domingo segir að frásagnirnar séu ónákvæmar, hann særi engan eða móðgi viljandi. The AP has interviewed 9 women in the opera world who say that opera star Plácido Domingo used his power and prominence to try to pressure women into sexual relationships. There are among dozens of people in the opera world who were interviewed who say that this behavior was an open secret for decades. Samkvæmt AP eru frásagnir kvennanna keim líkar. Domingo hafi ítrekað hringt í þær oft seint að kvöldi og sagst vilja aðstoða þær með óperuferilinn. Hann hafi beðið þær að koma og syngja fyrir sig, oft á heimili hans eða á hótelherbyggi. Þeim hafi þótt erfitt að neita honum vegna stöðu hans. He played the piano while she sang an aria and when she finished, he stood up and put his hand down her skirt. Domingo er eins kærasta stjarna óperuheimsins fyrr og síðar. Hann sagði í yfirlýsingu til AP að frásagnirnar væru ónákvæmar. Honum þykir sársaukafullt að heyra að hann hafi komið fólki í uppnám eða valdið í óþægindum. Hann átti sig á að tímarnir séu breyttir og viðmiðin önnur. Aðeins ein kvennanna níu vildi koma fram undir nafni. Patricia Wolf sem starfaði hjá Domingo þegar hann var stjórnandi hjá Washington óperunni. When he would see me in my costume, he would look at my chest and say, how are you?
he would speak to my breasts. And you have to understand that when a man that powerful, he's almost like God in my business, he was. When he would come up that close and say that, the first thing that goes through your mind is what? But you also think, as soon as you walk away and get away, you think, did I just ruin my career? It's a little scary being the first person to speak up. It's really scary. But it's so well known that I'll be curious to see what happens. Úr hellis rigning hefur verið á utanverðum Tröllaskaga undanfarna daga og nokkurt tjón orðið á Siglufirði þar sem að flætt hefur upp úr niðurföllum. Það gerist þrátt fyrir miklar endurbætur á holræsakerfum í Fjallabyggð. Holræsakerfið í þeim hluta Siglufjarðar sem stendur lægst er sumstaðar undir sjávarmáli. Þar flætti sjór gjarnan inn í hús en með endurbótum á kerfinu var það innstreymi stöðvað. En þegar rignir svona mikið og sjávarstaða er há, rennur treglega út úr kerfinu þar sem sjórinn þrýstir á flóðlökurnar og vatni kemst ekki sína leið. Og því þurfum við að hjálpa því með auka dælum og þær voru bara ekki að hafa undan í þessu tilfelli. Og það flætti inn í hús og sumstaðar urðu talsverðar skemmdir. Það er inn í flætti bara upp klósett og niðurfall. Og við reyndum bara í rauninni að halda vatninu frá með handklæðum og einhverju. Þetta er ekki fyrsta sinn sem flæðir inn til Guðnýjar og hún segist hafa haldið að með endurbættu holræsakerfi gerðist þetta ekki aftur. Okkur var sagt það allavega. Þessu nú var farið í endurbættur. Og fleiri vonuðust til að það væri hægt að flæða inn til þeirra. Ég gerði það, já. Gerði mig mikla vonur það. Og búin að standa í þessu ár eftir ár eftir ár. Oft á ári. Þetta fólk virðist hafa að trúa því að endurbætin sem voru gerðar myndu koma fyrir þetta. Já, ég veit ekki hvaðan það kemur, en vissulega hefur ástandi skánað töluvert og ég þora fullir að hér hef flætt inn í 50-60 hús ef að ekki hefði verið búið að gera þessar aðgerðir sem þegar hafa verið gerðar. Viðkvæm sjúkragögn frá meðferðarstöð SÁÁ eru nú í fórum fyrrverandi starfsmannssamtakanna og voru um tíma geymd í bílskúr hans. Hann segist hafa fengið gögnin fyrir slysni. Formaður SÁÁ segir það af og frá. Meðferð SÁÁ að Vík á Kjalanesi tekur við eftir afvitrun á Vogi. Þar er sérhæfð meðferð fyrir karla og konur. Fyrrverandi starfsmaður samtakanna hefur nú undir höndum gögnum sjúklinga á meðferðarstöðinni. Samkvæmt heimildum fréttastofu eru gögnin innritunarskýrslur. Á þeim eru nöfn og kennitölur og upplýsingar afdrif í meðferð. Frá þessu hefur verið greint í fjölmiðlum. Talsmaður Rótarinnar, félags málefni kvenna með áfengis og fíknivanda, birti grein á Stundinni í dag þar sem óvarleg og ólögleg meðferð sjúkragagna er harðlega gagnrýnd. Starfsmaðurinn segist ekki hafa vita af gögnunum strax og geymdi þau tíma í bílskúr sínum. Nú hefur hann komið þeim tímabundi fyrir á stofnun sem hefur heimild til að geyma slík gögn. Formann SÁÁ og starfsmanninn greinir á hvernig gögnin komust í hendur starfsmannsins. Honum var sagt upp árið 2017. Hann kvaðst hafa fengið gögnin fyrir slysni í pappakassa þegar hann sótti eigur sínar á skrifstofu SÁÁ við starfslok. Að hans sögn er kassinn kirfilega merktur. Ekki ætti að fara fram hjá neinum að í kassanum séu viðkvæm gögn. Formaður SÁÁ vísar því á bug að starfsmönnum hafi verið afhent gögnin. Hann vildi ekki veita fréttastofu viðtal vegna málsins og vísaði á persónuvernd. Persónuvernd bárust tvær tilkynningar vegna málsins, frá formönnum og starfsmönnum. Skrifstofustjóri persónuverndar staðfestir að máli sé hjá stofnunni sem hefur oft samband við báða. Persónuvernd veitir ekki frekari upplýsingar málið að svo stöddu. Sprungan í Svínafellsjökli sem gæti ógnað byggði í Öræfum hefur gliðnað 3 mm sem er sentimetra minna en undanfarin ár. Mögulegt þó að hún hafi gliðnað meira á öðrum stöðum þar sem ekki er mælt. Sérfræðingar frá Veðurstofunni og Háskóla Íslands fóru upp á Svínafellsheiði í síðustu viku og gerðu árlegar mælingar á sprungunni. Og jú, við mældum og það virðist vera að það sem minni hreyfing núna heldurum var síðast ár. En þá mældum við 20. september, þannig að það er raunum ekki komið heilt ár sem við mældum síðast. En hvort að það gerist eitthvað næsta mánuð, við vitum ekki, en þetta hefur verið hlýtrumar vissulega og það virðist ekki allavega enga til vera að gera neina breytingar þarna efst.
Sprungan hefur gliðnað 1,3 cm á ári. Hún um 1,7 km á lengd. Þorsteinn segir að sprungan skýrist sennilega af hopi Svínafellsjökuls. Síðustu ár hefur verið fylgst með sprungunni á einum stað. Nú á að fjölga mælum, en erfitt getur reynst að koma þeim fyrir, þar sem þá þarf að festa í móberg. Eðlilega, þá getur náttúrulega hlíðin verið að haga sér mismunandi á mismunandi stöðum. Og við erum að reyna að þétta mælinetið eins og við getum til þess að sjá og skilja hreyfinguna. Efni sem hreyfist um 60 miljónir rúmmetra sem samsvarar 7-8-földum Keili á Reykjanesi en eru minnkandi líkur á berghlaupi fyrst sprungan hefur ekki gliðnað undanfarin ár. Nei, ég myndi nú ekki segja að það veri minnkandi líkur en það alltaf spurningin hver aðdragandinn og hvort að það hrynji niður hlíðin í einu lagi eða hvort hún hrynur yfir höfuð. Veður. Norðaustan átt ríkjandi og töluvert votviðri á Norðurlandi. Brigði hefur talsvert úr regni frá því í gær en áfram að búast í úrkomu norðan og austanlands næstu daga í mismiklu mæli þó. Veður verður lengst af bjart og þurrt sunnan og vestanlands. Theodór Freyr Hervarsson fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Þær eru í kvöld í traustum höndum Einars Arnars Jónssonar. Og þar ber þetta hæst. Pavel Ermolinski gerði í dag 2 ára samning við karlaliði Vals í úrvalsdeildinni í körfubolta. En ég geri kröfu strax á það að vinna núna í ár. Breiðablik sigraði örugglega í undanriðli sínum í meistaradeild kvenna í fótbolta. Dregið verður í 32 liða úrslit á föstudag. Og Simone Biles, besta fimleikakona samtímans, heldur áfram að heilla heimsbyggðina með ótrúlegum æfingum sínum. Helstu að til 13 okkar félag eldri borgara fékk í dag vikufrest til að taka til varna í héraðsdómi vegna Árskógamálsins. Íbúðakaupendur eru óánægðir með tilboð félagsins. Kröfur 4 stærstu aðildarfélaga ASÍ vegna launaþjófnaðar námu 450 milljónum króna á síðasta ári samkvæmt nýrri skýrslu. Helmingur allra launakrafna eru úr ferðaþjónustunni. Mótmælin í Hong Kong hafa áhrif á allt samfélagi og skipta því 2 fylkingar, segir íslensk kona sem að býr í borginni. Annan daginn í röð var fjölda flugferða frestað vegna mótmæla á flugvellinum. Samstaða hefur náðst meðal flokka á alþingi hvernig umræður þriðja orkupakka Evrópusambandsins verður á sumarþingi, það hefst í lok mánaðarins. Nýju konu saka tenorinn Placido Domingo kynferðislega áreitni. Hann segir frásagnir þeirra ónákvæmar, en sárt sé að heyra hann hafi valdið þeim óþægindum. Fréttir næst klukkan 10 í kvöld, alltaf nýja fréttir á rúv.is, verið sæl.